Vave ha fehuʻi mei he kuonga ki he kuonga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mo ha fehuʻi ʻoku fai ha tali mei he kahaʻu. Sīsū, tuku mai. Tali e tuʻi kotoa pē. Kundes. Māmani. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku tau ʻunuʻunu mai ki hono lotolotonga ʻi he houa ko ē. Makehe pē ʻa e uike ia, ngaahi ʻaho. Tau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua pē ʻoku tau ʻunuʻunu mai ki hono lotolotonga. Fai ʻetau feohi, fai ʻetau lotu, fai ʻetau fakafetaʻi kiate ia. ʻAho Tūsite eni, ko e ʻaho ia ʻo e ngaahi fehuʻi. Moʻunga Heamoni, haʻu ke meʻa mai. ʻI ai ha meʻa tālaʻa, fehuʻi ʻi ho loto. Ko e tokotaha ē, Sīsū. Sīsū. Fai pē ʻetau lotua ki he himi ko eni. Ka hili ia, ʻe lava mai e kau fefine, moʻui ʻa e kelesi, ʻe nau fakahoko atu e ngaahi tala fakatātā, ngaahi tali fehuʻi. ʻE nau tuku mai, ʻe lava pē, ʻikai ke lōloa, mahuʻinga ange ʻetau lotu hūfia. Feinga pē ki he lelei taha, ʻo ʻi pē ʻo siofi e taimi, mo e anga ʻetau fononga. Ko ia ʻoku ou fai mai ko eni, talitali lelei, ʻo foki atu moʻui kelesi, talitali lelei kotoa, ngaahi faifekau, ʻi Fisi ʻa e ngaahi hoa, ʻe ʻo se ko tā. Fakafetaʻi kia Sihova he lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fungofua pē hono siasi. Kei tuʻu pē tuʻunga, kei maʻu pē palōmesi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku malu mo hao ai e kāingalotu ko ē. ʻOku ke tauhi pē hoʻo palōmesi. ʻOku ke fakaai mo fakakakato. Ko e koā tau lea ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau monūʻia. ʻOku aʻusia e uike ko eni. Taumaiā ia, taumatala mahuʻinga ki he Kalisitiane kotoa pē. Fakanaʻonaʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane ne aʻusia uike ko eni. Talu mei he Sāpate na, fononga mai ʻaho ni. Ka ko ia ai pē hoʻo ngaahi ʻulungaanga ai ke fehuʻi. Ko ia ē naʻe kau fai e kau Fālesi mo e kau Sātusi. Fai e kau taki lotu mo e mātuʻa ʻo e lotu. Fehuʻia ha ngāue lelei, ngāue tōnunga, ha fakamoʻui, ha faitoʻo, ha fafanga ha fuʻu kakai. Pea fehuʻi, ʻoku anga fēfē? Ka ko e anga ia ʻo ʻemau moʻui. ʻEiki, mau punou, mau kole fakamolemole ā. Taimi lahi. Tuʻunga ia ʻo ʻemau moʻui. ʻOku ʻikai ke topono ia. ʻOku ʻikai ke fiemālie ia. Maʻu pē ʻo lahi. Kae toe hohoʻi pē ke lahi ʻaupito. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa. ʻInasi ke mau tofanga ai kelesi ʻoku tafe mai mei he ʻAfiona. Lelei pē ʻa e tapa ʻe fā ʻo e siasi. ʻOku mau fiefia pē kau fakataha hiki mei he malanga ʻo e ʻAfiona ʻi hotau ʻofa. Lelei pē fānau ʻa e ʻAkai langi tau e tui. ʻI he sekelitali. ʻI he ongo sētuata. Ngaahi fāmili kotoa pē. Ka mau ua lolo ʻi he efiafi ni. Fakafetaʻi pē ʻEiki koeʻuhi ʻoku mau maʻu ai pē, mau ʻunuʻunu mai, ʻemau kau fakataha. Mau ʻi heni ko e loto fale pē taha. Foʻi fāmili pē taha. Ka ko ʻemau fakaʻamu ia ʻemau feongoongoi, feʻofaʻaki, fekoekoeʻi, fetokoniʻaki. ʻIlo ai ko e fānau kimautolu ʻa e ʻAfiona. Taimi ʻoku mau fekoekoeʻi ai mo feʻofoʻofani. Masiva pē homau nima. Fakafetaʻi ko e mataʻikoloa ʻoku tānaki ke mau nofo feʻofoʻofani. Moʻoni pē ʻa e Saame ʻi he meʻa lelei fakataha kāinga siasi. Hangē ko e lolo lelei ʻoku tafe, tafe mei he ʻulu ʻo ʻĒlone. Hifo ki he kava, pea hifo ki he kola, hifo ki he sino. Ko e tāpuaki ha siasi maʻumaʻuluta, uouangataha, tafe. Tafe mai mei ʻolunga ʻa e tāpuaki. Pea tafe pē ʻEiki ʻemau ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni ʻemau tangata. Sīsū, fakafetaʻi. Ko e ʻomi pē ngaahi talanoa ne mau fanongo ki ai ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko he uike mahuʻinga ko ē. fakamoe ʻa e nāunau, langilangi mo e ngeia ʻo e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. Pea ko ʻemau fononga he uike ko ē, mau fononga tuʻa melie. ʻOku melie ʻemau fakatuʻa heʻemau fononga ko eni. He ʻemau fononga fetākinima mo feʻofoʻofani. Tāpuaki mai ʻEiki siʻi kau fafine. Kalasi ʻAka Moʻui ʻo Pelesi, nau teu e fatongia ʻo e fefine, ka ko e mau ia ʻEiki. ʻA e ngaahi koloa ke nau ʻomi, mau ʻinasi ai ke tāpuaki mai. Ka ke ke hāʻele mai ʻEiki, ke tau fononga mo koe he uike mahuʻinga ko ē. Fakakakato ʻa hono ngaahi ua. Mau luva atu mau kau sevāniti pē. Meʻangāue atu ki he ʻAfiona. Ke fai ai ʻemau tāpuekina, pea ke fakakakato mai ʻEiki. He lotu mo e hū ʻoku hake. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mau Tamai, ke mai ke tāpuaki. Ko e kiʻi polokalama fakamatala pē ki he tali fehuʻi. fai ʻe Sīsū. Ngaahi fehuʻi ē, ko e fehuʻi pē eni ʻe taha naʻe fai ʻe Sīsū. Naʻe taha taha ʻene fehuʻi, ʻikai ke vave ia ʻo tali. Ko e veesi 43 ki he 46 ʻo e Mātiu vahe 22, pehē ai e ngaahi lea ko eni: Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Kae fēfē ai hono ui ko e ʻEiki ʻe Tēvita ʻi heʻene Laumālie ʻia ʻone pehē, Ne folofola ʻe he ʻEiki ki hoku ʻEiki, Nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ʻai ho fili ʻi ho lalo vaʻe. Pea kapau ʻoku ui ia ʻe Tēvita ko hono ʻEiki, ko hono hako fēfē ia? Ka naʻe ʻikai ha taha ʻe lava haʻane momoʻi tali. Hili ʻa ko ia, naʻe ʻikai toe ʻi ai ha tokotaha ʻe fakatoʻotoʻa ke fai ha fehuʻi kiate ia. Manatuʻi Sīsū, tahi ia ʻo e fehuʻi kotoa pē ʻoku ala ʻohake ʻe he tangata. Kole ki he kau hiva, kau hiva ke hoko atu. Kau fafine. Ko e ʻaho ko eni, fakafetaulaki mai kia Sīsū ʻa e haʻa Hēloti, mo e kau Sātusi, mo e kau Fālesi. Ko ʻenau ō mai ʻo fakafehuʻia ʻa Sīsū ʻi he taumuʻa pē taha, ke fakahalaia, pea iku ai hono fakapō. Ko e taha ʻenau ngaahi fehuʻi naʻe fai ʻi he temipale, naʻa nau pehē kia Sīsū, ko e hā ho tuʻunga ʻoku ke fai ai e ngaahi meʻa ni? Pea ko hai naʻa ne ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi mafai? Naʻe ʻikai tali ʻe Sīsū ʻenau ngaahi fehuʻi. Ka naʻa ne toe ʻoatu ʻene fehuʻi ʻo pehē, ko e fai papitaiso ʻa Sione ʻoku mei fē? Naʻe mei he langi, pe naʻe mei he tangata? Naʻa nau ofo kotoa pē ʻo nau fakafisi ʻo ʻikai lava ha taha ʻo tali. ʻOku ui eni ko e Tīmeni. Siasi ʻo Moʻunga Heamoni, naʻa nau ofo kotoa pē ʻi he mafi mo e poto hotau ʻEiki. Kae tuku pē muʻa ke toe ngaahi kau kaunanga ni ke nau talaloto atu e ngaahi talanoa fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū ke tali ʻaki ʻa e ngaahi fehuʻi ʻa e kau tangata. Ka mou meʻa mai ki ai. Lolotonga e kei fifili ʻa e kau taulaʻeiki pea mo e kakai Siu, mātuʻa Siu, ʻoku ʻikai ke lava ke tali mai ʻe Sīsū e ngaahi fehuʻi. Koeʻuhi, naʻe talaange foki ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke mou lava tali mai, ke tali atu hoʻomou fehuʻi. Ka naʻe ʻikai ke nau lava tali. Ko ia naʻe fai ai leva ʻa e talanoa fakatātā ko eni, ko e hā hoʻomou hoa ʻi muʻa ni? Ko e hā naʻe ʻi ai ha tangata, naʻe ʻi ai hono hoa, ʻuʻu mai e tangata ki hono hoa ʻo ne pehē ange, tama, ʻalu ke ngoue, ʻo ngāue ai, ke ngoue ai. Pea naʻe tali ʻe he hoa ʻuluaki, ʻikai. Ka naʻe lavea hono loto, naʻe fakatomala hono loto, tautea hono loto, pea ʻalu. ʻUnu mai ki he hoa hono ua, foha, ʻalu muʻa ke ngoue ai, ʻo ngāue ai. Tali ʻe he foha hono ua, ʻio. Ke ʻalu ia. Pehē leva ʻe Sīsū, ko hai he ongo foha ni ʻoku mou pehē naʻe fai ki he tuʻutuʻuni pe naʻa ne tali e tuʻutuʻuni ʻa ʻene tamai? Siasi, ʻoku ou tui te tau tali tatau kotoa pē fakataha mo e kakai ko eni naʻa nau ʻomi e fehuʻi. Ko e ʻuluaki, tō leva e folofola ʻa Sīsū. Ko au ē ʻoku ou tala atu. Kau Pōpulitani, manatuʻi naʻe fehuʻi foki eni pe ko e papitaiso ʻa hai, manatuʻi. Kau Pōpulitani mo e kau feʻauaki, pe ʻalu, pe nau taumuʻa nautolu ke ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko kimoutolu, moutolu ko eni naʻe taʻoto ʻo fanongo ʻo ʻomi kia Sione, heʻikai, ko e tuʻunga naʻe hā, naʻa mou fai tōʻohi, ke mou hanga ʻo tali, ke mou fakatomala, ke mou fai tuʻutuʻuni tonu, neongo ʻene tonu ka mou fai tuʻutuʻuni, ke mou tali ʻa e fakamoʻui pea mo e meʻa kotoa mai. Ko ia, Siasi ʻo Heamoni, ko e lēsoni ia mo e pole ʻo e efiafi ni. Tau tui, fai leva, tui pea fakatomala, ka maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka moʻui taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou tuʻu he momeniti ko eni ke fakahoko atu pē ʻa e taha ʻo e talanoa fakatātā ʻa Sīsū, ko e fekauʻaki pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talanoa fakatātā ko ia ki he kau taupoʻou ʻe toko 10. Ko e kau taupoʻou ko kotoa pē, teʻeki aʻu mai, teʻeki hāʻele mai ʻa e ʻEiki Taʻane. Ko fē pā ko ē kalanga ko eni ʻEiki Taʻane, toki ʻilo ai ʻa e faikehekehe ʻi he kau taupoʻou ʻe toko 10. Toko nima, naʻa nau fai fakapotopoto, naʻa nau ō mai nautolu mo ʻenau lolo ki heʻenau maha. Pea ko e toko nima, naʻa nau fai vai. Nau ō taʻe ha lolo ki heʻenau maha. Mo ngaahi amoni, ko kitautolu, kau taupoʻou ko ē. ʻOku tau ō kātoa pē ki he lotu, tau tui kātoa pē ki he ʻEiki, tau ʻosi tali kātoa pē ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui, tau tali kātoa pē ngaahi fatongia, tau ō kātoa pē ki he maʻunga kelesi, tau tatau pē ʻa e fanga kiʻi maama. Ka ko e fehuʻi, ʻoku fonu nai hoʻo moʻui, ho loto ʻi he lolo? ʻOku ʻi ai nai haʻo lolo? Ko e lolo ko e fakataipe ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakaʻamu ʻi he talanoa fakatātā ʻoku fakamanatu atu he efiafi ni, fiemaʻu ke fakafonu kitautolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fiemaʻu ke ʻutufaki ʻetau ngaahi moʻui ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka tau nofoʻia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, pea tau fakafōtunga ʻo e kakai ʻoku fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi, naʻa hoko mai ʻa e ʻEiki Taʻane, tau kole atu ki he kau taupoʻou fakapotopoto, ʻikai ke ʻomai haʻatau lolo, pea tau ʻalu ʻo kumi lolo, ʻo haʻu e ʻEiki Taʻane ia, pea tau tukituki atu he matapā ʻo tōmui, ʻikai ke toe tali kitautolu ke tau kau ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Ke fakaʻosi ʻaki pē kiʻi himi ko eni. ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. Fai ʻoatu e mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. ʻE ʻi ai ʻi langi ha fuʻu tākai, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. Fai ki vai ola mo ha fafanga, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. ʻOi ʻa e monū te nau tofanga, tauhi he Lami ʻo taʻengata, holo kotoa honau loʻimata, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. ʻĒmeni. ʻa e uitou. Pea ʻi he hanga hake ʻa Sīsū, naʻa ne sio kiate kinautolu naʻa nau ō mai ʻo lī ʻenau ngaahi meʻaʻofa ki he seifi, ko e kau koloaʻia, pea naʻa nau lī lahi. Pea naʻa ne sio ki he fefine uitou masiva, naʻa ne lī ha ongo kiʻi paʻanga kaka. Pea ne pehē ai, ʻOku ou tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ko e uitou ʻa e masiva ʻoku hulu atu ʻa ʻene lī ʻiate kimoutolu kotoa. Siasi ʻo Moʻunga Heamona, ko e uitou masiva, ko ʻene kiʻi meʻa pē naʻe maʻu, ko e peni kaka. Ko ia pē naʻa ne moʻui ʻaki, ka naʻa ne foaki ia hono kotoa ʻa e meʻa naʻe tauhi ʻaki ʻene moʻui. Fēfē ʻetau vakai ki he foaki ʻa e ʻOtua? Ko e meʻa pē ʻe taha, ʻa ʻene moʻui, naʻa ne līʻoa, ʻo ne pekia ai, kae moʻui. Ko e foaki ʻa e uitou, ko e foaki hono kotoa, ʻoku hāsino ai ʻa e lotu moʻoni. Ko e foaki ʻa Sīsū, naʻa ne foaki ʻene moʻui, ʻo ne pekia he kolosi, ka ta maʻu ai ʻa e tāpuaki ʻo e moʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻaho ʻo e fakamaau. ʻOku tolu hono lea. Ko e ʻaho ʻo ʻene hāʻele ʻangaua mai, ko e ʻaho fakaʻosi ʻo e māmani ko eni, ko e ʻaho ʻo e ʻEiki. Tau manatuʻi kuo ʻosi fai hotau huhuʻi mo hotau ohi. Pea mei he vahaʻa ʻo e huhuʻi mo e ohi ki he ʻaho ʻo ʻene hāʻele ʻangaua mai, ʻoku fiemaʻu ke tau takitaha fakamāʻoniʻoniʻi ʻa hono huhuʻi mo hono ohi. He taumaiā ko ʻene hāʻele mai ke toe fai ha huhuʻi mo ha toe huhuʻi tuʻo ua. Ko ʻene hāʻele mai ʻaʻana ia, ko e tuʻi fakamaau. ʻE hāʻele mai mo hono nāunau, pea ʻe fakateʻao mai ʻe he kau ʻāngelo tokolahi ʻe toki ʻafio ʻi hono taloni ke fakamaau ʻa māmani kotoa. Tatau ʻi he mate pea mo kinautolu ʻe kei moʻui atu. ʻOku talanoa e lēsoni huluhulu, ko kinautolu naʻe ʻikai fakamāʻoniʻoniʻi ʻenau moʻui, te nau ʻi he toʻohema, pea ʻe lau ko e fanga kosi. Pea ko kinautolu leva ʻa e kau māʻoniʻoni, ko e kau fai lelei. Te nau ʻi hono toʻomataʻu pea ʻe ui ko e fanga lami. Naʻa nau fai ʻofa, naʻa nau ʻi falemahaki, naʻa nau fakavala ʻa e masiva, naʻa nau fafanga mo fakainu ʻa e fiekaia, naʻa nau ʻofeina ʻa e tukuhāusia mo e liʻekina, ko e ʻuhinga ia ʻoku nau toʻomataʻu ai. Naʻa ne tala ki he fanga kosi ʻa e meʻa tatau naʻa ne lea ʻaki ki he toʻomataʻu. Pea ko e tali ko ē naʻe ongona mei he toʻohema, ʻoku ʻikai te mau ʻiloʻi ʻe kimautolu, ʻe mautolu ia, ha ʻaho naʻe hoko kiate koe ha meʻa ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe kinautolu ʻoku ʻi ho toʻomataʻu. Pea tali ʻe he tuʻi fakamaau, ko hoʻomou fai kiate kinautolu ʻoku siʻi, ʻoku siʻi, ʻoku siʻi ʻiate au, pea mo kinautolu hoku ngaahi kaungāmeʻa mamaʻo atu, pea ne toki folofola mai, Hū kimoutolu fanga sipi ki he taloni ʻo ʻeku Tamai, kuo teu moʻomoutolu talu mei he tanupou ʻa māmani. ʻA kimoutolu fanga kosi, hū ʻa kimoutolu ki heli, ki he feituʻu ʻo e talangataʻa mo e pauʻu. Siasi, tau fili pē. Tau fili pē. Tau fili leva ʻa e feituʻu te ke iku ki ai, muʻa ʻo tau kei talitali ki heʻene hāʻele ʻanga ua mai. ʻĒmeni. Tuku muʻa mo e Hamoni ke fai ʻaki e akonaki maʻatautolu he efiafi. Ka ʻoku ou toe fakapapau pē mo e Hamoni ko e akonaki hangatonu. He ko e ʻaho 10, ne lave ki ai e sea, ko e ʻaho eni fakafehuʻi. Naʻe ʻi ai e ngaahi fakafehuʻi ʻa e kau Fālesi, hili ko ia fakafehuʻi ʻa e kau Sātusi. Tali mālie ʻa Sīsū. Mou fanongo. Tali mālie ko ē ʻa Sīsū mo e Hamoni. Kalanga mai ke tau mātuku ko eni ka tau mātuku. Mou ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa homou ivi, ʻaki e kotoa homou ʻatamai, ʻaki e kotoa homou loto, mo e kotoa homou laumālie. Ko e pole maʻa kitautolu he ʻaho ni. Fēfē ʻetau lotu? ʻOku ke ʻofa, ʻoku ke mateuteu ki he fehuʻi ko eni ʻoku fakafihi ʻa Sīsū ko e tangata māʻoniʻoni, ʻoku poleʻi kitautolu he ʻaho ni. Pea fakamuimānoa ʻaki, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻĒmeni. Sīsū. Folofola ʻa e ʻEiki, ko e lea ʻa Tēvita, ko e talaloto ʻa Tēvita. Fakahā meʻa ʻa e ʻOtua ki he tuʻi. Folofola ʻa e ʻEiki ki hoku ʻEiki ko Sīsū ia. Nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho fili fuape ʻo tuku ʻi ho lalo vaʻe. Fehuʻi naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoku fēfē ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ke hoko ko hono haʻi? Folofola ʻa e ʻEiki ki hoku ʻEiki, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Fēfē ʻene hoko ko e hako ʻo Tēvita? Ka ʻikai ha taha te ne tali, ko e fakamatala ia ʻa Mātiu, tāpuni ai e fehuʻi, ʻo ʻikai tali. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamahino e meʻa ko ē. Ko e ʻikai ke nau tali, naʻe ʻikai ke pehē ia naʻe ʻikai ke nau ʻilo ʻa hono tali. Naʻa nau ʻilo pē nautolu, naʻa nau ʻilo ko Sīsū ko e Mīsaia. Ka koeʻuhi ko ʻenau taʻelotu. Naʻa nau taʻelotu ʻa e kau Sātusi, kau Fālesi, kau Sikalaipe. Naʻe ʻikai ke nau lotu ke hoko mai ʻa Sīsū ko e Mīsaia, ko e Fakamoʻui ʻo māmani. ʻUhinga ia naʻe ʻikai ke nau tali. Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ia ko ʻenau taʻeʻilo, naʻa nau ʻilo. Ka naʻa nau hanga ʻo tekeʻi ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻomai ai ʻe Sīsū ko e tali ki he fehuʻi ʻa tautolu. Mo e moʻoni, fehuʻi kotoa pē, tala kotoa pē, meʻa kotoa pē ʻoku ke fekumi ki ai. ʻOku ou fakaʻamu ʻetau lotu hūfia ʻi he pō ni, fakamamafa ki ai ʻetau fononga he uike ni. ʻOku tuku e kolōlia mo e fakafetaʻi ʻo e ʻOtua he ʻomi ʻe Sīsū. Ko e tali ia ʻo e fehuʻi kotoa pē he ʻunivēsi mo māmani kotoa pē. Manatua ʻetau kau toulekeleka, nautolu ʻoku tākoto ʻi ʻapi, ʻetau fononga ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke poleʻi kitautolu mo e ngaahi ʻaho ni. ʻEtau fononga ʻo e uike ni, tokangaʻi ʻa e ʻi ai, the presence of God ʻi he uike ni. ʻAlu fakalaulauloto ʻi he ngaahi talanoa folofola, fakalaulauloto. Fakaafeʻi ʻa e Laumālie, ʻosi palōmesi mai pē, "I'll be with you to the end of the world." It's up to us. Open our hearts. Allow the presence of the Holy Spirit ke ʻiate koe ʻo fononga. Fē pē ha potu, ko e hā pē hoʻo ngāue ʻoku fai. The presence, the presence of God. ʻEtau fononga pē he uike, uike mahuʻinga ko eni, toe ʻomi faingamālie ʻetau moʻui, ʻetau lotu hūfia ʻi he efiafi ni. Allow the presence of the Holy Spirit inside you. Hūfia ʻetau ngaahi kaveinga tuʻumaʻu. Tangakina e kakai faifekau, ngaahi fatongia kehekehe, ko e moʻui kina kulahi. Manatua e ʻosi ʻa e fāmili, ka ʻoku ongo kiate au ʻetau kau toulekeleka, ʻoku ou laveʻi pē ʻetau kau toulekeleka, tuku mai honau loto, ʻa e Laumālie, fakaʻamua, fakaʻamua ke nau ʻi heni. Nau lotu pē ʻe kaki ki he ʻEiki. Mo e meʻa pē ʻoku tau hili pē, tau hio pē ʻi he himi ko eni, pea ko ʻetau taki lotu kotoa pē. Ko e fekau ʻa Sīsū ki heʻene kakai ke nau lotu fai maʻu pē ʻo nau tuku. Ke tau faʻa fai ʻo hangē ko ʻene fekau. Tau lotu fai maʻu pē ʻo nau fai. Ko Ka tau tuʻu ʻi he hala ʻo e motuʻa hala, pea lotu fai maʻu pē. ʻOua naʻa vaivai. Lotu ki he ʻOtua mo e fakakumi. Ke tau hoko ʻo ʻilo ʻene ngāue lelei. Kovi nai ki he sino vaivaingofua. Lotu fai maʻu pē. ʻOua naʻa vaivai. Veesi fakaʻosi. Ke tau faʻa kātaki ʻa e kolosi ni. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki lelei. Pea ke tau faʻa fai ʻetau mamahi ʻetau lotu fai maʻu pē. ʻOua naʻa vaivai. Tali pē ia ki he ngaahi fehuʻi. Fai ʻa hono tau fehuʻi he efiafi ni. Ko e fetukutuku atu ʻa ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona ʻaki homau koto kotoa. Pea mau fai pehē foki ʻi heʻetau ngaahi fononga. Fakalahi, ʻofa pehē homau ngaahi fili. Ko e fekau ia, ko e hāʻele mai ʻa e ʻAfiona ko e tumutumu hoʻo ʻofa. ʻIkai ʻi ai ha meʻa ʻe taha te mau fai ʻe tuʻunga haʻo ʻofa. Lolotonga pē ʻemau fai angahala, kuo ke ʻofa. ʻOfa pē koe koeʻuhi ko ho ia ko e ʻofa. Kakato kātoa pē ʻAfiona, talanoa ki ai e punake. ʻAfiona kuo līʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. Kae ʻikai toe tuku haʻo meʻa ʻe taha. ʻOfa ko ia mau nofo ke vakaia, ʻo tokangaekina he uike mamafa ko eni. ʻEmau ʻunuʻunu atu ke aʻu ki he vahaʻa taimi kuo ke folofola, kuo ʻosi, kuo lava, homau fakatauʻatāina kuo kakato, homau ʻatā, homau tauʻatāina. Koloa ia ʻoku tō he ngaahi folofola ʻa ko eni. Ko e tau fehuʻi ʻa ʻemau feʻunga mo e moʻui. Lau pē homau Kalisitiane. Lau pē homau nofo moʻunga Heamoni. Lau pē ʻemau nofo ko e tākanga tui. Kae ʻafē ha fetukutuku ʻemau ʻofa ʻo fai ki he ʻAfiona, fai ke kakato, fai ke aʻu. Ko e koloa ia he efiafi ko eni. Sīsū, hoʻo ʻofa ʻene hulu pehē. Naʻa ke fehiʻa ke mate hē ha taha angahala. Naʻe vei pānoni mo e lao kae tuʻu ho ʻAlo pole tuku kiate au. Ke u hifo ʻo toʻo ʻa e hia ʻa e tangata, kae ʻatā moʻona e moʻui taʻengata. Tāpuaki ʻa e efiafi ni. Hifoaki mei he fofonga ʻo e kalasi ʻaho ko eni. Fai homau tanumaki fakalaumālie. ʻE fakataha mo ia, ʻoku mau ongoʻi ʻoku ngāue mai e fekau homau loto. ʻOku mau pole ai pē ia he efiafi ko eni. Mālō ʻemau tāpuaki. Mālō ʻemau koloa. Mau ongoʻi māfana homau loto. ʻOku fehuʻi mai ʻa e fehuʻi, pea ʻoku tali pē ia he ʻAfiona. Mau lau tāpuaki ai. Mau mafimafi. Tau fononga pē. Fai pē homau taki, tuku ke mau muimui atu pē. Tō mo humu, kātaki pē. Toe nofo mai, hiki hake pē kimautolu. Tau tākaua pē mo e ngaahi vīsone. Fai ke ʻosi, fai ke lava, ʻai ke kakato, mau taki. Tākaua mo e vīsone ʻa e siasi, ha fale maama. Ke ʻunga ki ai ʻo kakai. Hifo mai ʻa e tāpuaki. Tau fononga pē. Taki ʻaki kimautolu mo e toenga ngaahi fatongia uike ko eni, ʻemau ngaahi fakaʻamu, ʻemau ngaahi fakakaukau, ʻemau ngaahi vīsone fakafāmili, fakafoʻituitui. Tali ʻa Sīsū ki he moʻui. Fakaʻaonga e koloa ʻo e Uike Tapu. Ka mau maʻu ʻa e faʻahitaʻu pekia mo e toetuʻu. Mau tali kakato ʻa Sīsū, tuʻu ʻi heʻemau moʻui. ʻE toki Taki atu ā ʻemau fononga, ʻemau koloaʻia he efiafi mo hono tāpuaki, tāpuaki mai takimuʻa lotu, tamaioʻeiki mo e tataki ʻoku fai. Tāpuakiʻi mai e fāmili, mo e taki ʻaho kae ʻumaʻā e kalasi ʻaho. ʻOmai tāpuaki, mau monūʻia ai ʻetau fononga pē. Toe pē ngaahi ʻaho siʻi, te mau aʻusia e kelesi, mo e kakato e ivi ʻo e faʻahitaʻu, mau mālohi ai. Tali e lotu mo e fakafetaʻi ʻoku mau fai, Kalaisi ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tāpuakiʻi mai kimautolu ʻe Sihova mo ne tauhi. Fakaulo mai ʻe Sihova hono fungā kiate kimautolu mo ke ʻaloʻofa. Hangai ho fofonga mai ʻe Sihova kiate kimautolu, ke ʻomi ho melino. Hoko mai tāpuaki ʻi hoto mafasia, ʻe Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke lotoloto ʻiate kimautolu ʻo taʻengata, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mai, mai, polokalama kotoa pē, tākoto mai, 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 mai.